Kë luel Bor ye kunu. Kë ye kɔc röt teet Bor ee kunu, wek wɛ̈tkë. Tɔ̈ ke wek, wek riny thiin bï jal bɛ̈n, ke kɔc röt teet Bor tɛ̈n, kan ee Bor, kan ee Tuic, kan ee Ɣɔl, kan ee Nyarweŋ, an liu, an acie raan baai tɛ̈n, alä, të ma cï wen, lakë thiɔ̈u. Pandït Muɔnyjäŋ cïn ë jäl dhiëëth thïn. Pandït cɔl Muɔnyjäŋ. We are not a tribe. We are not a tribe. We are a nation. Cɔk lɛ̈k we bäk piŋ apuɔth. We are a nation. Kë cɔl Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n is a nation. Na wiëc wala cï wiëc, we are a nation. Eeŋö kën kë looi baai tɛ̈n? Kë kën kë looi baai tɛ̈n, abuk aa riɔ̈ɔ̈c, kë yok lueel ë kunu. Pan. Ëlë. Cïn ë thiɛɛth ka. Ë ja thou tɛ̈n wɔ lɔ tueŋ. Acïn kë kën kë looi baai tɛ̈n, pan thiɔ̈k cï bɛ̈n bei, cïn kɔc nhiam ëbɛ̈n, agut cï juur kɔ̈k, ë ŋa? Awo, awe, alɛ. Anɔŋ kɔc cï rɔt tääu wo kɛm, kɔc wɛɛr puɔc bɛ̈n. Ë can siasa kïn ë jɔl lueel ye kë cam. Aye kɔc röt rueec thïn, aye kɔc röt guuk thïn. Aliu, kë tiɛɛl acï mɛn thïn. Tiɛɛl acï mɛn thïn. Ayeku lɛ̈k yïn, na wiëc bänydu, kan lɔr Bor da ba la lɛ̈k Bor, eeŋö ca looi ke? Lɔr Rumbek ba la lɛ̈k ke, eeŋö ca lɛ̈k ke? Lɔr Yei ba la lɛ̈k ke, eeŋö ca kuɔny ke? Amci Malakal ba la lɛ̈k ke, eeŋö ca looi ke baai tɛ̈n? Kucku kɔ̈k, buk jam. Yes. Eeŋa kucku? Malual Majök wën rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈n. Kuɔc yen ɛn. Min sana 84 agut cït mɛn kuɔc. Simon Akuei kïn kuɔc. Ba ke jal kuen, ba ke tiɔu yïk atɔŋ kïn kuɔc. Buk jal ëmɛn, buk la jam Bor. Ka cï jam aa rin tueny. La cie muɔny, anɔŋ ca kuɔny Bor. An jam thïn. Fa kë lɛ̈k we. Ric ëbɛ̈n. Ric. Generation. Generation da. Ɣɛn ku Malual Majök ku jɔl a general tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Panduɔ̈n ë kïn. Panduɔ̈n ë kïn. Nïn wɛ̈ɛ̈r ë kɔc riɛɛr tɛ̈n, bï kɔc röt aa teet arëët, kɔc aa riɛɛr, ku kɔc aa til röt. Wok raan ë cath ë piny piŋ. Alɛ. Kek yïn akääk. Bïk jäl bɛ̈n kedï mɛn. Eeŋö cï kɔc riɛɛr ë këlë? Alɔ nhom riɛɛr kïn ë jam Nhialic kuny wok. Alɔ nhom riɛɛr ke luel paan cï kɔc jal thok. Cï jal döŋ ke tiim, kɔc acie thök, kɔc acie thök, raan acie thök. Ee ye wuɔi lɔ ku be wuɔi ëbɛ̈n. Our young people, please, we Muɔnyjäŋ, we Bor, we Tuic, we Nyarweŋ, we Ɣɔl, yïn cï dhiëëth wundït, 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 wundït acie rɔt tiil. Na jul cɔl Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ du thok pek tiɔu, pek tiɔu. Yen kan cï lɔ bï lɔ ɣet luŋ kɔ̈u tɛ̈n, ku yen thïn ë tɔ̈ kɔl cök tɛ̈n, ku jul ku gɔl ë cath ë buk la naŋ ë keu ke jɔ lath. Nɔn raan jam koor tɛ̈n. Acï raan. Acï raan. Eeŋö yic bïn pan bï cuat wei? Mafi. Ke kan. Ëmɛt ë jamic, abï mat muɔŋic. Abï mat jamic, bï kɔc aa jam, because jam yen ë pïïr, jam yen ë tiɛɛl nyaai, ku jam yen ë kërac nyaai. Jiɛɛm ë kɔɔr bï tiɛɛl bï jäl. Kuɔc käŋ bï jäl, ku bï kɔc gup pial. Ku bï baai bï tïŋ. Baai tɛ̈n, ye pan Bor, Tuic, wala Ɣɔl, wala Nyarweŋ, Tiɔm tɔ̈ tɛ̈n, piny tɔ̈ tɛ̈n, tuŋ thok tɔ̈ tɛ̈n, nyiëëŋ ŋa? Pan ë kɔc dhïc thïn, kɔc bɛ̈ɛ̈r cït kak, ke kak ke kuc. Tiɔm Bor pïu ee këda. Nɔŋ raan jam ë wo til thïn ee këda. An acï puɔ̈u miɛt duɔ̈n, an cï lɔ Bor shahar 8. Ka ya cï dhuk. Bor Town ana mashit inauguration bita John Garang University. An acï lɔ. Ka ya dhuk. Baai nɔŋ kɔc. Adhuk yen baai cïn të pɛl. Because tiɔm tɔ̈ tɛ̈n ë kɔc cal. Aye, ë kɔc biɛt piny ëbë yen, acie tiɔm ka. Ë tiɔm ë kɔc cal. Tiɔm yen ya raan. Tiɔm dhiëëth yï thïn, dhiëëth wuur thïn, tiɔm wudit. Pandu. Acie nyaŋ piny. Ke ril tɔ̈ tɛ̈n cï Nhialic wo them. Acïn lɔ bï ke nyaai, ë mɛt buk mat ku luui kɔc. Ku dhuk kɔc thïn, ka jɛl. Acïn raan ë wok diɛɛr tɛ̈n, bï yen jal a generation thiɔ̈k. Na kuɔth parliament ku luel wok aa lɔ duk. Ë koth mɛn. An ŋot aril. Ë koth ë jen para wok aa duk wok aa lɔ. Abuk lɔ të cie kɔc lɔ thïn wok aa lɔ. Kë yuɛc ba lueel, baai acieŋ. Panda akëc riääk, baai acieŋ, kɔc atɔ̈ thïn, pïïr atɔ̈ thïn, ku wëi atɔ̈ thïn. Ayen piny ëmɛn ye cieŋ puɔlic, ë naŋ akököl. Akököl thiɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n, akököl, aca akököl da. Ku acïn raan man ku. Wun dïït, ku juku kɔc til mɛn ke nɔŋ të cieŋ. Ke tiɛɛl apɛl, ku kuɔc ciɛɛŋ apɛl, ku baai adhukë.